Við erum velkomin í markaþátt Lengjudeildarinnar. Áttunda umferðin fór fram helgina og það var veisla á völlum landsins. Við ætlum að byrja þessa yfirferð okkar á að fara niður í Laugardal þar sem að fór fram fallbaráttuslagur, Þróttar og Afturöldingar. Hér eru mætt til leiks á Eimskipsvellinum í Laugardalnum. Afturöldingar eru þarna dökkklæddir, svartir varabúningar þeirra og Þróttarar í sínum hefðbundnu litum, hvítir og rauðir. Það var gott veður í höfuðborginni á laugardaginn þegar þessi leikur fór fram. Já, bæði lið fyrir þennan leik voru að Þróttur var með 4 stig og Afturölding hafði við 6 þannig að það var mikið undir í þessum leik. Hér eru á 15. mínútu leiksins. Afturöldingamenn sækja og Kristófer Óskar Óskarsson fær boltann í teignum og setur í netið. Hrafn Gæll, sko varnarleikur Þróttur og við sjáum það í næsta marki líka. Þetta eins og þetta sé svona í slow motion bara. Algjörlega, menn eru bara ekki að elta manninn almennlega og þetta bara ekki boðlegt. Ég sá að Afturölding voru að gera þetta rétt á undan líka. Mm-hmm. Og svona hluti vera Þróttur að laga þeir alltaf sér uppi, það klárt mál. Já, hér sjáum svo Kári Steinn Lífarsson á 28. mínútu setur hann í markið. Kristófer Óskar með fyrra markið, Kristófer kom með 6 mörk í 6 leikjum á þessu tímabili og ég held sé ekki það vítapunktinum hann. Það er hrikalega vel gert, 4 mörk í sama leiknum og svo 2 til viðbótar. Hann er að koma sterkurinn, hér eru konir í síðara hálfleikinn Afturöldingar, menn með 2 marka forystu. Heimamenn tóku sig nú aðeins saman í andlitinu og sýndu lepra spretti. Það var mikið fjör í stúkunni, hér sjáum við á 54. mínútu, virkilega vel gert. Það Cairo Edwards Jones sem setur hann í markið eftir góðan undirbúning frá honum Lárusi, mann ekki hvað svona hann í, Björsson. Lárus Björsson, gerir þetta vel og Cairo kemur hann á fjarsvæði og klárar þetta vel. Leikurinn galopinn þannig að 2-1 og 35 mínútur eftir á klukkunni, en aðeins nokkrum mínútum síðar er það Arnór Gauti Ragnarsson. Mósvellingar sendu Arnór Gaut inn á 57. mínútu leiksins og hann kom honum í neti 2 mínútum síðar. Kili, sko Arnór Gaut auðvitað kom til Afturöldingar frá Fylki fyrir þetta tímabil. Mm-hmm. Búnar meiddur eða þeir geta komið honum í gang, þá er það auðvitað, það bara hans er stórt fyrir það. Hæðlega klárt mál, heyrir uppnum að spila kantmönnum eða miðjumönnum upp á topp, ekki verið með náttúrulegan center og fá hann að inn er bara gríðalega gott fyrir að hann gefur þeim helling. Hér sjáum við svo í lokleiksins sko Afturöldingamenn hafa verið að missa niður forystu í mörgum leikjum. Það er vantilega að fara aðeins það þarna, þú veist, búin að vera að komast 2 og 3 mörgum yfir og missa það niður en að klára þetta var hrikalega mikilvægt sérstaklega þegar við horfum svo á stöðutöfluna. Alveg klárt mál og bara karakter að bregðast við strax. Mm-hmm. Ég horfði á hann leik og þetta var svona bæði líf voru að gera svipaða hluti. Þau voru að reyna að spila frá markmanni, bæði líf voru að pressa hátt en mjög munur verið að sá að Afturölding að spila inn á miðjunni og þaðan fara út í kantana og skapa 1-1 stöður eða jafnvel 2-1. Mm-hmm. En þetta var mjög einsleitt hjá Þrótti að vera að spila til baka, svo voru honum bombað upp í hornið eða þeir fóru bara upp kantinn og þar gerði slítið. Svo mér var svona bara munurinn á liðanum Afturölding rútínara lið mm-hmm. og bara hafa spila lengur saman og bara eru betur skipulagir. Já, minna Þróttur það virðist engu breyta hvaða þjálfari kemur mm-hmm. þannig inn og tekur við liðið bara í kjallara baráttunni þannig mm-hmm. Núna eru 4 stig upp í öruvitsæti, eru að horfa fram að það ekki að segja þessi komið að, en þeir hafa verið að dansa við fallraun í mörg ár heldur þeir farið niður í sumar. Það geti vel verið að þeir svolítið eftir að mínum að hvað er alltaf að gera í glugganum. Mm-hmm. Þeir þurfa að sækja hafsendis og ég kom inn á þann daginn. Mér finnst þeir líka þurfa að sækja miðjumann ef Sam Hjússon er meiddur eitthvað mikið lengur. Mm-hmm. Það vantar hann greinlega því að það vantar gæði sem ættir að senda á miðjunni og bara getur snúið meðan fundið menn í lappir mm-hmm. og verið svolítið svona dominant þar. Svo mér finnst það ráða svolítið á því, en eins og ég kom inn á þann daginn, Þróttarar eru búin að vera allt í lagi sem eru ekki að blíja leir og taflan gefandi kynna, en þeir þurfa bara verjast miklu betur og miklu meira sem að þeir þurfa að gera betur. Þróttur með 4 stig Afturölding með 8 líkt og Selfoss og Grótta sem eru þarna fyrir ofan. Við ætlum að vinda okkur í næsta leik sem fór fram í Efra Breiðholti á föstudaginn. Kórdrengir tók móti Grindavík, alveg eru toppbaráttuslagur þar. Hér eru mættir á Dómusnu ofellin, það voru nú fólk var lengi að koma sér í stúkuna þegar líða tók á leikinn var nú þokkalega vel mætt á þennan leik. Það var 4 leikur fullt af færum eins og við sjáum hérna í upphafi. Hér eru það Grindvíkingar snemma leiks og komnir í ákjöfslega stöðu en góðu varnarleikur hérna hjá kórdrengjónum. Hér er það svo Leonard Sigurðsson sem með fínt skot en vel varið. Hér sjáum svo Albert Brynjar. Sleppa í gegn, Albert Brynjar spilaði 90 mínútur í þessum leik og að komast í gang fyrir kórdrengið þetta. Hún er ekki sérstakt skot hjá honum. Hér svo Davíð Þór, eða ekki Davíð Þór Ásbjörnsson í fínu færi nær ekki að fóta sig. Hér svo 19. mínútur leiksins og Lukas Jensen gerir vel þarna stór og stæðilegur í rammanum. Það var svona í fyrri hálfleik bæði liða sækja
Já, ógna marki en inn vildi boltinn ekki. Hér sjáum við kórdrengi í mjög ákjósanlegu færi. 32. mínúta, Grindvíkingar að ógna. Þetta var opinleikur, skemmtilegur. Algjörlega og kórdrengir voru ívið sterkari í fyrirháleik, fengu töluvert meira af færum. Já. Svo voru Grindvíkingar svona skoraðan í seinni og annars þetta frekar í aft. Já. Svo ég held að báðir þjálfarar geti bara verið sáttir við eitt stig. Já, ég held að þetta var, sjáum þetta innan skamst þegar að Grindvíkingar komast yfir. Þetta virkilega vel spilað. Virkilega vel spilað og á endanum fyrir þetta nú svona. Hann skóflar honum inn. Skóflar, hvernig hann Sigurður Bjartur Hallsson sem hefur verið drjúgur í sumar. Hann svona eiginlega hálfpartinn að detta. Þannig að sjáum það hérna kemur og dottinn eiginlega þegar hann að skóflar honum inn. Virkilega vel gert hann. Já, þetta það sem hann búin að gera í sumar. Hann mættur á réttu staðina á réttu tíma. Já. Þetta mark kom á 68. mínútu leiksins og staðan mænileg fyrir gestina Sigurður Bjartur með 7 mörk í 8 leikjum í sumar. Þannig að það var vel gert hér fara svo kórdrengir á miðsvæði og alltaf freista þess að jafna leikinn og það þeir þurftu að bíða ansi lengi eftir því. Hér fín markvarsla hjá Lukas, nei hjá Arne Degi í markinu. Hér fínt skot á næstöngina en Aron Dagur sem fyrr öflugur í markinu. Hér fá Grindvíkingar tækifæri til að klára leikinn, vilja fá vítaspyrnu en ekkert dæmt held að þetta verið hárrétt. Sko, já, eins og komst inn á þetta stig, sjáum hérna kórdrengir jafnin án tíðar. Sko, þeir voru svolítið í sem háðu boltum, hér fellu boltinni niður í teginn og endanum það Albert Brynjar Ingason, Aron Dagur missir hann frá sér, lokastaðan var 1-1, sko, hvað, þetta ekki bara fínt stig fyrir bæði liðið? Algjörlega auðvitað eru Grindvíkingar örugglega mjög pirraðir að fá þessu mark undir lokin, en ég held að þegar Bjössi Óli rýnaði þessi leikinn, þá hugsaði heyrðu, þetta bara ágætt stig í toppbaráttunni, sko. Já. Aron Dagur hann kominn úr jafnvægi þegar að boltinn breytir um stefnu, hann er ekki að handsama knöttinn alveg, en hrikalega mikilvægt fyrir kórdrengi að þessi pakkið sem þeir eru í hann efst uppi, að ná að halda sig við hann. Albert Brynjar, hann kominn á blað, fyrsta markaðs í sumar. Þeir eiga hann inni eins og þeir segja stundum. Já, sem að beila hann í vetur. Sem að beila í vetur, en hann meina fyrir að þá að koma honum í gang, bara getur verið besti framinn í deildinni. Klárt máli, að hann kemst í gang og fyrir að ræðin mörgum, þá búið vís fyrir önnurlið í deildinni, sko. Já, meina við þurfum á Grindavík situr í öðru þriðja sæti með 16 stig líkt og IPF sem er sæti ofar. Kórdrengir hafa 15 stig, hún bara búin að tapa einu leik í sumar. Við þurfum, það bara ræða það núna, kórdrengir gætu bara hreinlega að fullir alveg farið upp og það væri náttúrulega ótrúlega saga, bara ótrúlegasta saga íslenska fótboltans ef það rúlla upp enn einn í deildinni. Algjörlega. Mér finnst þeir að bæta aðeins í glugganum. Þeir eru að mínum mati bara með svona 15 leikmenn sem að geta að spila á þessu leveli. Uh-huh. Restin eru strákar sem að vera í neðri deildunum. Svo að þeir gera góða hluti í glugganum, uh-huh. þá geta þeir klálega að fara upp því að þessi gæjar, eins og ég kom inn á oft áður, uh-huh. þeir þekki ekkert annað en að vinna leiki. Nei. Og þegar þú ert með þetta winning mentality, þá bara helvíti erfitt að ná að þeim stigum. Kórdrengir eiga útileik á móti Fjölni í næstu umferð. Við ætlum að vinda okkur í næsta leik þar sem að Eyjamenn fór í gær vestur á land og heimsóttu vestra á Ísafirði. Áhugaverður leikur. Eyjamenn margir töldu að heldur að geta verið brotnir eftir að tapa gegn ÍR í bikarnum og þeir hafa svolítið pressa á þeim fyrir þennan leik að svara fyrir það slæmatap. Hér erum við í upphafi leiks. Það var nú jafn leikur, þó að tölurnar í lokleiks gefi annað til kynna, þá var þetta já, eins og það segja miðjumóða mestu leiti, en Eyjamenn voru beittari fram á því. Hér eru á 13. mínútu leiksins, vestramenn að dóla sig með boltanum á miðsvæðinu, missir hann hérna leikmaður númer 14 og sjáuði Guðjón Pétur Lýðsson. Þetta var Diogo Coelho sem að missi boltan. Kelly, nokkur orðum þetta markja á Gauja. Já, hann svona einn af fjórum, fimm leikmennum á Íslandi sem getur gert þetta. Já. Diego hérna missi. Ekkur hann bara að ná engum hraða í skrefinu, sko. Já, og á lofti allan tímann, markvörður þeirra vestramann Brenton Muhammed, á minn er bara svona illa staðsettur. Já, klárt mál. En auðvitað í nútíma fótbolta þá oft beðið markmennum að vera framlega. Þess vegna hafa menn svolítið verið að nýta sér þetta, meira en áður. Meira en áður. Virkilega vel gert hjá Guðjónu Pétri sem er að heldur betur að finna vopsín. Staðan var 1-0 í hálfleik. Fallegt veður á Ísafirði í gær. Vestarmenn freistuðust þessa jafnaðina leik en
þeir voru sjálfum sér vestri í þessum leik. Hér sjáum við boltan með spinn til baka á Brenton sem ætlar að rúla honum á varnarmanni sinni. Sendingin hræðilega slök og þetta lætur Jose Sito ekki bjóða sér oft. Hann klárar svona færikili. Hann er búinn að ansi drjúgur í sumar og bara, já, miklu betri en kannski í fyrra skoraði hann 3 mörk í 19 leikjum, hann komið 7 mörk í 8 leikjum núna. Já, menn voru smeykir í EM þegar að var losa Gary Martin réttur í móti. Já. Sito heldur betur bara blási á þær bara sögusagnir. Já. Það eitthvað slæmt. Já, ég meina hann hefur bara einhvern, já, kannski bara meira pláss fyrir hann hér sjáum við svo þriðja mark. Nei, þetta var ekki marki fyrir gefið en Sito í fínu færi frábær tilþrif að Helga Sigurðssyni á hliðarlínunni. Hann var ekki sáttur með þessi færi ekki netið. Hér kemur svo þriðja markið. Þetta gerir Sito virkilega vel. Klárar hann í skrefinu og Helgi Sigurðsson og Ian Jeffs fagna vel á hliðarlínunni eins og þið sjáðu neðst á skjánum. Þetta var mikilvægur sigur fyrir Eyjamenn sem eru nú sjóð heitir í deildinni núna þó er þetta svona þeirra mest samfarandi sigur kannski í tölum en sko gelið 3-0 sigur þeirra er staðreynd þeir eru komin upp í annað sæti ef við erum samt kannski eftir að sjá þá sko spila það vantar pínlítið upp á spilið sé betra ef hann er svona algjörlega maður sá í síðasta leik í deildinni þá sá maður svona smá glimpsur aðeins og kallað en í þessum leik þá var það bara allt í lagi en ég segi samt að koma til baka eftir þetta 3-0 tap í bikarnum mot ÍR er hrikalega sterkt að fara útivelli móti Vestra sem erfiður útivöllur. Það mjög vel gert við að bara segja margt hvað þetta orðið miklu meira lið en þetta væri fyrra. Já, Eyjamenn konur upp í annað sæti í staða sem maður var kannski ekki að sjá fyrir nokkrum umferðum. Þeir hafa bara ekki verið að tapa undanfærið og minna, þú horfir svo bara kannski á næstu leiki þeirra þegar Selfoss heim og Þrótt svo úti. Þeir geta svona einhvern veginn með að klára þá leiki búið sér til ansi vænilega stöðu. Algjörlega, ef önnur úrslitur að haxta fyrir þá getur verið aðeins slitið sér frá liðanum í 3. og 4. sæti. Já. Fram á Grindavík að mætast í næstu umferð. Meina ef að IPF maður kannski svona býst við að taki kannski einn í glugganum hvar myndirðu vilja sjá það styrkja sig? Ég myndi vilja sjá það styrkja sig út á köntunum. Já, vantar kannski svona eitthvað. Já, vantar aðeins mér hraðar fyrst mér. Vantar hraða. Því að við erum með Guðjón Pétur og hann er maður sem er mjög góður í að þræða hann á milli hafsens og bakvarar. Svo það eru verið með mann sem að geti gjössanlega sprengt upp börnina, þá var það frábært. Það er ávart að sjá hvað Eyjamenn gerir í glugganum. Þeir eru allan að komnir í toppbaráttuna og krafan í Vestmannum er svo að liðið fari upp. Við ætlum að skella okkur í stuttar auglýsingar en eftir þær komum við með nokkra alvöru leiki. Meðal annars 8 mörk á Selfossi, sjáumst þetta smá. Enox. Þýst gæðamerki. Netgíró, örugt og þægilegt. Sumarjóka, 3 mánuðir á verði 2. Gildir í jókaflæði, kundalíni og nýtra. Jókasetrið.is Frækjaks kæju, tilvalið með öllu og fyrir alla. Lífrænt glútenlaust, vegan og keto. Upplifðu ævintýrin og rómantíkina á Reykjanesinu. Hotel Volcano. Á hjara veraldar er spennandi og dramatisk skáldsaga byggð á sannsögulegum atburðum. Lætur engan ósnortin. Frábærlega vel skrifuð. Togar í hjartarætunar. Virkjaðu innri getu húðarinnar. Nevea Hydra Skin Effect inniheldur hreint hyalurón sem virkjar þrisasunum meira af eigin hyalurónni húðarinnar. Við erum velkomin aftur auglýsingar að baki og við ætlum að vinda okkur í seinni 3 leikina. Við ætlum að byrja á extravellinum í Grafarvogi þar sem að Þórsarar sem hafa átt brösult gengi að fagna í sumar mættu og þá Já, þetta voru óvæntust úrslit umferðunar, ég get fullert það. Eins og í öðrum leikjum á laugardaginn var algjör blíða í Grafarvoginum 199 áhorfendur á extravellinum. Það sem að Fjölnismenn sem komu niður úr Pepsi-deildinni á síðustu leiktið voru þurftu svona að fara að svara fyrir sig en hér er það Alvaro Monteiro strax á 5. mínútu leiksins sínum kveðju leik fyrir félagið og hann
var ekki lengi að koma sér á blað. Sjáðu þetta nú tiltölulega einfalt, það bara ein sending í gegnum vörninu og allt er opið fyrir Alvaro sem að hefur verið ansi drjúgur fyrir Þórsara. Keli, bara byrjum á því, hann að spila sinn síðasta leik hérna fyrir Þórs. Hann, Montejo, hversu mikil blóðtaka það fyrir hann, þá að missa hann? Ég held sig engin leikmaður mikilværi fyrir eitt lið í deildinni. Ég held sig eitt flóknar að það. Ekki. Þeir þurfa að vera fljótur að finna eitthvað leik sem hann geta list hans hlutverka einhverju leiti því að hann mun aldrei neitt geta listað 100%. Nei. Það var áhugaverður dans í Grafarvoginum hér fá Þórsara víti og Montejo gat komið sínu liði 2-0 en hann gerir mistök á vítapunktinu hann að lætur Sigurjón Daða verja frá sér. Stöngina? Stöngina. Snertar ekki smá? Já, kemur ekki smá við hann Sigurjón. Hér eru á 30. mínútu. Hér myndatökumaðurinn aðeins á eftir en við sjáum þetta hérna Alvaro Montejo kominn einn í gegn eða svona hálfpartinn einn í gegn með varnarmann í bakinn og kemur honum í netið 2-0 fyrir Þórsara og þannig stóðu leikar í hálfleik það sem að ja seinni hálfleikurinn var það gerðist nákvæmlega ekkert í honum þannig séð fyrir ná 93. mínútu Fjölnismenn reyndu en sköpunarmáttu þeirra fram á við var ekki mikill hér svona ein af þeirra fáu góðum sóknum en þetta var ekki líklegt til árangurs hér í fínu færi en Daði Freyr í marki Þórsara gerir þetta ágætlega verið þetta með löppunum hana. Hér erum við svo 82. mínútu Þórsarar í færi eða færi með fyrirgjöfuð út á kanti endar í Íslánni og svo er það skot á fjær sem að fer ekki inn. 90. mínútu er þeir ansi nálægt í að bæta við þriðja markinu það kom svo hérna 93. mínútu fáránlega vel gert hjá Alvaro Montejo og hann er bara hann fíflar hann að markvörð fjölnismann að sjá þetta ein snerting og búm farinn þetta er hrikalega vel gert og 3-0 sigur Þórsara staðreynd ég meina Montejo búin að vera einn í nokkur ár sko bara nokkur orðum mann hvað sem bara einn af betri leikmönnum þessar næsta efstu deildar í ansi langan tíma Já alveg klárt máli þetta svona leikmaður sem gríðlega hraða og Sprengikraft getur tekið alla leikmenn á og bara búið til hluti upp úr engu. Já. Það náttúrulega hans helsi styrkleiki. Kemur hérna fyrst árið 2014 til Huginn skora 13 mörk í 19 leikjum og síðan hefur hann spilað fyrir Fylki IBF og svo núna Þór frá árinu 2018 sem hann hefur ja, meðal annars sumarið 2018 skoraði 16 mörk í 21 leik. Frábær sigur fyrir Þórsara að klára þetta 3-0 en Fjölnismenn á heimavelli náttúrulega mikil vonbrigði fyrir þá og sérstaklega út af því að þeir eru svona í þessari baráttu Þetta annað sæti? Klárt máli, það bendir ekki til þess að staðan er núna að þeir sé að fara að berjast það með að við bara spila með sko þeirra. Mm. Það eru margir gaurir í þessu fjölnislið sem að bara allir með vonbrigðum í sumar. Það getur mennt Jóhann Árna, Orra Þórhalls, Hallvarð Óskar. Þetta eru leikmenn sem hafa verið mjög promising síðustu ár og sínt fullt að góðum framistöðum en þeir þurfa bara að sína meira consistency. Yeah. Þetta eru strákarnir sem er að bera þetta lið uppi á næstu árum eða verið ekki farnir í ykkur önnur liðar að segja. Mm-hmm. Þeir þurfa bara að sýna miklu meira mínum að því hætti að vera bara dominant leikmenn í þessari deild. Ég meina, Jóhann Árni búið að tala um hann í nokkur áru, sá hann í efstu deildi fyrra, náði sér ekki á flug og mikið kjaftaði mig vitur hvort það væri eitthvað liða frá kaupan. Mm-hmm. Ég meina, hann þarf að, ef hann langar að komast aftur upp í efstu deild, saman hvort að það sé með Fjölni eða komast í annað liða, þá þarf hann að vera stöður í sinni spilamennsku. Algjörlega, þetta er bara líka leikmaður sem er nálægt við tveins landslið Íslands. Já. Ef hann ætlar að eiga eitthvað möguleika að spila þar, þá verður hann að fara að sýna miklu betur framistur en þetta. Það er klárt mál. Skora meira, mér finnst hann vanta í hans leik, hann þarf bara að skora meira. Já, á að geta skorað þessari deild þar sem að varna leikur liðana er ekki alltaf sá besti. Við viljum að vinda okkur í næsta leik þar sem að Grótta sem hefur eftir ágætis byrjun í mótinu mist flugi tók á móti 13. besta lið Íslands, efsta liðin í lengjudeildinni, Fram. Framar eru auðvitað verið frábærir í sumar, höfðu fram að þessu unnið alla sjö leiki sinni í deildinni en duttu, ja, einhver leiti pínlíti óvænt út úr bikarnum í vikunum móti í en þar ákvað Jón Þór Sveinsson þjálfari framar að hvíla megnið af, eða svona hluta af sínum bestu leikmönnum kili á með að við sjáum hérna klippuna, hvað það eru óvart að framar að skildi ekki keyra betur á bikaravintýri? Já, að vissu leiti, af því að þeir eru með það gott fórskot í deildina að þeir hafa alveg efn á því. Svo það kom mér svolítið óvart en hann hefur greinilega verið að hugsa að hvíla leikmenn til að eiga að feskan inn í þessum leik. Já, kom Fred var á bekknum hjá gestunum í fram og Albert Hafsteinsson eitthvað lítilega meiddur það ekki? Jú, hann er búin að vera það núna held ég þrjáleikir röð. Já, munar minna tveir bara bestu miðjumenn deildarinnar kannski ásamt Guðjóni Pétri Lýðssyni þannig að framar fundu verið í þessum leik og kannski í fyrsta skipti í sumar þar sem við sjáum þá sko
ekki bara eiginlega ganga frá aðstæðingnum bara með spilamennsku, góðri spilamennsku, vantar kannski aðeins í þessum leik. Þetta var bara 50-50 leikur að framar að unnu og það líka bara styrkleikamerki að þeir geti líka gert það. Þeir þurfi ekki alltaf að rúla yfir liðin. Nei. Geti lent í svona smá mótvind og bara unnið sig úr því. Markalaust í hálfleik á Seltjarnarnesinu, þokkalega mætti í stúkuna þar og Vivaldi í vellinum. Þannig það færðist aðeins meira fjör í þetta í síðar hálfleik, Gróttumenn byrja hér með boltan, langur bolti fram á við og þeir Gróttumenn fengu alveg fínustu færi í þessum leik en fundu ekki í netvörskun og voru að komast í ágæti stöður hér á 50. Mínútu. Framarar að ógna. En ekkert varð þú þessu, hérna eru svo að nálgast klukkutíman, Þóri Guðjónsson fær boltan hérna og fáránlega vel tekið á móti boltanum á snertingin, skotið, það vantaði smá kraft í það. Hann hefði vilja fá hann á vinstri. Já, það þurfti að fá skotið á vinstri löpina. Hér svo fast leikatrið, framar að spila sér nokkuð snirtil út úr því, Óskar Jónsson hérna fleiti boltanum og svo það skot frá Aroni Þóriði Albertssyni sem að Já, fer í Þóri eða ekki, og fær ekki allan að samkvæmt skýslu og KSI, sjáum hérna, fer í raskati og... Jó, eftir að menn voru búin að skoða þetta langt fram undir kvöldi, þá færi Þóri reynda að skráða sig. Hann til í að fá öll mörg skráða og séðan Þóri reynda verið að finna markaskona, þetta var hans þriðja marki skor sumar var með tvö mörki umferðin á undan. Þarna eru gestinni konir yfir og þá færðist líf í sóknarleik Gróttumanna hér sjáum við. Pétur Theodór, eða ég hef alveg einn mann til að fá þetta færið að vera hann. Já, Pétur Theodór, það eiginlega bara frétt þegar að hann skorar ekki leik og honum mistókst að finna netmöskuna í þessum leik á heimavelli. Hér þetta búið á Seltjarnarnesi svona 1-0 sigur fram, framarar, góðir hálsar eftir. Áttaumferðir eru með fullt hús stiga, þeir eru með 24 punkta, 21 mark í plús í markatölu, búin að skora 25 og fá sér fjögur. Já, eins og konstinn áðan, Kili, þeir hafa verið að vinna svolítið stort og samfærandi, en lið sem að vinna deildir og vinna titlar yfir lið sem að geta á oft einum sínum fundið einhver leið til að vinna 1-0. Algjörlega líka bara verandi með tvo af sínum bestu leikmönnum mitta í þessum leik, ja. Vinna samt, það bara gríðarlegur styrkleiki og segir margt hvað þetta lið bara orðið ótrúlega rútínært. Ótrúlega gaman að fylgjast með því, sko, þeir eru núna með 8 stig á annað og þriða sæti, þannig að þeir geta bara anda rólega, þetta virðist vera svo gott sem komið strax í fyrri umferðinni, en Grótta eru lið sem var að koma úr efstu deild. Mm-hmm. Og þó að þeirra saga sé örlítið kannski öðruvísi en hjá, kannski maður getur borið á saman með Fjölni eitthvað, Fjölni er aðeins stærra félag með meiri sögu, mm-hmm. en þá að vera með 8 stig og sko þeir hafa ekki byrjuð ágætlega svona grænduð mm-hmm. út sigrana en þeir þurfa að fara að finna leið til að ná 3 stigum í hús. Algjörlega, mér finnst bara búið að vera tilviljana kennt hjá Gróttu í sumar. Maður sá það hérna fyrir 2 árum þegar Grótta fór upp. Það var svona allt í þeirra leik, maður sá bara svona leiðir og þetta var vel planaður fótbolti. Rútinir eru eins og við köllum það. En núna finnst mér þetta bara hreikilega random. Þeir reyna mikið að segja vinstri kantinn hjá honum Kristofi Melsteð og Kjartani Kára. Já. En annað sé ég ekki mikið í þeirra leik sem er eitthvað merkilegt. Og Já. Þeir þurfa heldur betur að fara að rífa þessi í gang því að þeir geta bara lent í ykkur botnbaráttu og þetta er heldur á. Já, þeir eru fannir að sogast niður í hana. Við ætlum að vinda okkur í síðasta leikinn. 8 marka veisla á Selfossi, góðir hálsar. Ólafsvík var með 1 stig fyrir þennan leik. Hafa verið lánlausir í sumar á meðan Selfyssingar hafa svona verið upp og ofan, skora mikið en hafa verið að leka inn allt of mikið af mörkum og það var nú kannski nú sirka bát þeirra saga í þessum leik. Hér erum við á snemma leiks. Hér eru það. Sjáum við Gary John Martin með boltan, Roy Tokic lauma sér á fjær og þetta nú með einfaldari mörkum sem hann Já. Hann bara mætir og potar. Þetta eru auðvitað vel gert hjá þeim en varnarleikur Ólafsvíkinga. Þetta bara djók hjá þeim. Getur lóknir það. Ólafsvíkingar í einhverju breyttri stefnu á þessu tímabili fengu mikið ungum Íslendingum. En það virðist ekki hafa verið að virka nægja vel. Sjáum hvað þetta er einfalt. Hér er eitt langur. Og hvað gerir Hófi Tókis þegar hann er boðið upp á steik. Hann étur hana, klárar þetta hrikalega vel. Þetta er á 27. mínútu. Þetta er bara, maður veit, þetta eru barnalegu varnar. Já, já, aftur eru menn bara ballwatching og vita ekkert hvar andstæðingarnir eru. Nei. Þetta er áhverjt, hér eru á 40. mínútu, Karim Isala kemur úr boltanum í netið. Þetta var rosalegar mínútur, hann 5 mínútur frá 40. til 45. mínútu. Hér kom Ólafsvíkingar og minka muninn. Þá vildu Selfossingar svara í hvelli. Nokkrum sekundum síðar á 41. mínútu sjáum við boltan hérna. Það er Kenan Turudía, gerir þetta tókalega vel en enn og aftur sjáum við að þeir eru 2 hann á móti 1 og þeir eru einhvern veginn svona
Það eru bara farþegar í varnarlínu Ólafsvíkingar og þeir með að vera eins og einn þarna öskrar á sjálfan sig sem má vera öskrar. Hér eru svo 45 mínútu, einhver furðulegasta tæklingili Róni Tóki sem er bakið í markið. Fyrst er hreinsun og svo tæklingin, þetta bara eins og maður séu að horfa menn drukna í fótboltaleik. Já, Róni Tóki kom með þrennu í fyrri hálfleik á 45 mínútu. Svo skömmu síðar, hér vilja Bólsar að fá vítaspyrnu og fá hana sjálfsögðu á punktin fer. Harley Willard á 4-2 fyrir hálfleik. Já, 4-2 fyrir hálfleik fyrir gefið. Þetta markar á 48. Mínútu. Þannig að koma fjögur mörk frá mínútu 40-48. Það svoleiðis fótbolta að maður gaman að sjá. Og seinni hálfleikurinn var ekki gamall þegar Ólsar að gera þetta. Það virðist ekki að vera við þetta mark hana, á þessum einu vellinu sem að varnamenn einfalda bara gleyma sér. Sólinn lítur að vera blinda, ég trúi ekki öru. Karim Isala gerir þetta virkilega vel með sitt annað mark í leiknum, en auðvitað eru hafsendar selfisinga í sumafríð þarna. Hér eru svo á 90. Mínútu, komanda mark í byrjun og svo hægðu menn aðeins á sér, staðan 4-3, en þá kemur strákurinn frá Darlington, Gary Martin, klárar þetta virkilega vel, 5-3 sigur selfisinga, staðreind Garri kemur hérna einn í gegn og hann að finna netmöskuna í annað sinn á þessu tímabili skoraði auðvitað líka á móti Afturheldingu. Bara örstutt áruna að tíminn hleypur frá okkur Gili, þetta gefur selfísingum auðvitað bara fínt andrými, fjögur stig að ég leik á milli næsta liðsins, það alltaf þægileg stað að veri. Alveg helling og í þessum leikur eru Tókits og Garri Marti farnir að ná betur saman, að leggja upp á skorakonan hann. Og það náttúrulega bara lykillinn í því að Selfoss ná okkur með árangri í sumar, þeir þurfa að tengja saman. Er náttúrulega dutt út úr liðinu, Tókits svo Túrudía leiknum á undan. Það var víst út af einhvern hlaupatölum hjá þeim, þær voru ekkert frábærar. Selfins ykkur eru nýbyrjar að mæla hlaupatölunar. En þeir koma sterkir til baki í þessum leik og bara, þetta var góð hvíld sem að greinlega Gary Martin gaði að hvíld, hann hefur bara vilja kveiki í þeim. Þeir koma sterkir inn í hennar leik og klára það vel. Virkilega vel gert, rétt í lokin sjáum hérna stöðutöfluna. Framar eru efstir með 24 stig, svo koma IBF og Grindavík með 16, Kórdrykkir 15, Fjölnir með 13, Fjölnismenn með 4 stig í síðustu 5 leikjum og þurfa einhvern veginn að fara að finna leiðir til að vinna eða ætla ekki að missa af pakkanum. Vestri 12, Þór 10, svo kemur þetta í einum graut þarna, Afturhelding 9, Grótta 8, Selfoss 8 og svo Þróttur með 4 og Víkingur Ólafsvík 1. Við verðum með aftur á föstudaginn, það heilumferð á 5. Daginn í lengjudeildinu og við ætlum að vera með auka þátt þá, svo verðum við á 3. Daginn í næstu viku því að umferðin spilast aðeins öðru sérna og færu þetta til. Við sjáumst aftur hérna á föstudaginn, þangað til, verið þið sæl.